РСФСР-ниң спортунуң национал хевирлеринге спорт мастери, хостуг хүрешке бүгү эвилел чергелиг судья, тыва хүрештиң сураглыг чарлакчызы, комментатор Владимир Биче-оолдуң чурттап чорааны Кызыл хоорайда «Рабочая, 250 дугаарлыг» бажыңның ханазынга тураскаалдыг бижикти азар дугайында шиитпирни 2022 чылдың апрельде хүлээп алган. Апрель 26-да 43 дугаар сессияга, төлээлекчилер хуралының сессиязынга болза Буян Владимировичиниң билдириишкини-биле киирген ачазының чырыткылыг адынга мындыг мемориалдыг самбараны чурттап турган бажыңга азар дугайында шиитпирни хүлээп алган. Тыва база хостуг хүрештерниң хөй санныг аарыкчыларын болгаш мөгелерин оюн-баштак база чечен-мерген дылы-биле кайгадып, спортчу хемчеглерни эрттирип чораан чарлакчы судьяның өөнүң ишти Александра Биче-оол, оглу Буян Биче-оол база Владимир Биче-оолдуң кады төрээн дуңмазы, Тываның политехниктиг техникумунда күш-культура башкызы Маадыр-оол Биче-оол дээш өске-даа чалаткан аалчылар чыглып келген. Тренировка эрттирип турган үезинде ол акым кончуг амгы чаа хевирин, тренировканың өске аргалардан көрүп алган чүвезин сайзырадып, мөгелерни чаңгыс арга эвес, бир-ле сонуургалдыг чүве кээр. Ол тренировка бир тускай даарта кижи сонуургай бээр кылдыр. Бөгүн ам ындыг, эртен ындыг арга кээзи ол чамдыкта тренировка үзүптер оолдар турар чүве. Ынчалза-даа ол оолдар хаара туруп, 20-30 хире кижини бөлүп тургаш, дыка хөй оолдарны өөредип чораан ийин. Оон судьялай бергештиң, бүгү турниринче судья чоруп, судья категориязын база ап чорду. Оон ол үеде ырак болгаш чөөн чүктүң национал хевиринге спартакиада ындыг чүвелер эртип турган. Аңаа база тывалардан үш ындыг Россия чергелиг алган судьяларның бирээзи болуп турар ийик бо. Хүрежип турумда, мээң бир дугаар башкым-даа болза ачам турган. Ачамның соонда, ооң соонда тренер кылдыр мени кижизиткештиң, ооң соонда база бодунуң дуңмазы Биче-оол Маадырга база хүлээткен. Мен ооң соонда улаштыр-ла Биче-оол Маадыр болгаштың Долбон Семёнович Самдан, бо тренерлерге база ынчалдыр барган кижи, турган кижи мен. Черле хүрежип турган үемде ачам черле мени артык ынчаар аарып, ынчаар көөр турган, маргылдаа бүрүзүн, кандыг-ла бир частырыглар бар болза, ийе, кыдыындан база алгырып тургаштың эдип, азы хүреш соонда-даа болза, мээң частырыгларымны база чугаалажып, бажыңга ынчалдыр эдер турган бис. Владимир Биче-оолдуң чырык адынга база ооң 75 харлаан чылында тураскаалдыг бижикти байырлыг байдалга ажыдар мурнуу чарыында ооң чоок кижилери чылыг сактыышкыннары-биле үлешкен. Бис ам черле ийи кижи бис. Менден улуг акым бар, Начын. Мен ам хеймери мен. Ынчап кээрге ам ачам бисти черле, ийе, эргеледип, чассыдып-даа өстүрүп турган, ийе, ынчалза чок база бисти спортка ынак боорун база туруштуг ындыг эр кижи кандыг боор, шак шупту талазы-биле база кижизидип чораан, база чуртунга, чер-чуртунга ынак, төрүл-төрел, бо улуг-бичени хүндүлээр кылдыр шак мынчалдыр база кижизиткен мындыг кижи. Тыва хүрештиң сураглыг спортчу чарлакчызының үнү чаңгаланып чораан «Тыва хүреш» стадионунга ооң адын тыпсырындан аңгыда, чурттап чораан бажыңга ооң адын мынчаар мөңгежиткен. Кымга-даа дөмейлешпес, катап тырттынмас тыва хүрештиң чарлакчызы, комментатору Владимир Биче-оолдуң чырык адын болза ооң чурттап турар оран-савазынга мөңгежидип, мемориалдыг самбыраны тургускан. Ол ышкаш бо чылын «Хүреш» стадионун ооң ады-биле адаан. Мерген Ондар, Чайхаан Донгак, Азамат Очур, телекомпания «Тыва 24».